ขอแสดงความยินดีในการที่ได้มาพูดกับท่านทั้งหลายเป็นครั้งที่3ครั้งที่1จะพูดว่าศึกษาธรรมะอย่างไรครั้งที่2พูดว่าปฏิบัติธรรมะนั่นอย่างไรครั้งที่3นี่ว่าจะได้รับผลประโยชน์อะไรจากการปฏิบัติธรรมะนั้น I'd like to express my joy at having a third opportunity to speak with you. The first time we spoke about how one studies Buddhism. The first time. The second time we spoke about how one practices the Dhamma.And the third time, today, we will speak about the benefits, the fruit of practicing the Dhamma. เมื่อพูดถึงประโยชน์ที่จะได้จากธรรมะนั้นเราพอที่จะแบ่งได้ออกเป็น2อย่างคือจะได้ชีวิตที่มีความสุขปราศจากตัณหาปราศจากปัญหาแล้วก็ที่2เราก็จะสามารถใช้ชีวิตนั้นให้เป็นประโยชน์มากที่สุดตามที่เราต้องการ When we speak about the benefits of practicing the Dhamma, we can break this, we can divide it into two categories or two types of benefits. The first type of benefit is happiness, the freedom from problems, a life free of problems.The second type of benefit is to be able to use that life in the most useful, in the most productive way, according to what we need. สรุปประโยชน์ทั้ง2อย่างคือมีความสุขและใช้มันได้ตามต้องการนี่รวมกันเข้าแล้วเราจะเรียกมันว่าเป็นชีวิตใหม่ดังนั้นเราก็ได้ชีวิตใหม่นั่นเอง These two types of benefits can be summarized. The happiness that results from practicing the Dhamma and the usefulness, the successful living that results. These two together we can call a new life. So, in another way, we can say that the benefit of the practice of Dhamma is a new life. ทีนี้ก็จะได้พูดถึงชีวิตที่มีความสุขหรือปราศจากปัญหาโดยประการทั้งปวงก่อนWe'll begin by speaking about the first kind of benefit, a happy life that is free of problems. ท่านทั้งหลายจะต้องระลึกและมองให้เห็นข้อที่ว่าไอ้ชีวิตนี่มันเป็นไปตามอำนาจบังคับของสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณและเป็นสัญชาตญาณชนิดที่เราควบคุมไม่ได้ You should reflect upon and ponder upon the fact that this life goes along in its process controlled by the instincts, that this thing we call life just goes along under the influence and power of the instincts
And these instincts are something that we are not controlling. We are unable to control. ดังนั้นจึงมีผลเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่ากิเลส สัญชาตญาณที่บังคับไม่ได้นั่นน่ะมีผลเรียกว่ากิเลสรู้จักสิ่งที่เรียกว่ากิเลสนี้ให้ชัดเจนซะก่อน When the instincts are out of control, they give rise to something called the kilesa, in Thai kilesa or gilet. This result of out of control instincts is something we should take a good look at. เมื่อได้กิเลสเกิดขึ้นชีวิตนี้ก็เรียกเป็นภาษาธรรมะว่าเศร้าหมองคือเป็นทุกข์ When these kilesa or mental defilements have arisen, we can describe that kind of life as sad, as sorrowful, or as dukkha. ความทุกข์อย่างที่กล่าวนี้มีอยู่อย่างที่เคยชินจนเราไม่ค่อยจะรู้สึกและมักจะคิดว่าไม่เป็นปัญหาอะไร This kind of dukkha is something that we have experienced over and over again, and we have become so familiar with it that most of us don't even think it's a problem. We just think it's normal. ขอให้รู้จักแยกกันดูในข้อแรกที่ว่าชีวิตที่ไม่มีกิเลสครอบงำกับชีวิตที่มีกิเลสครอบงำนั้นต่างกันอย่างไร And so we'll look at two kinds of living or two kinds of life. Life when these kilesa are in charge, are in control, in possession. Or life when the kilesa are not in charge, when the kilesa are not running things. We'll look at these two kinds of life. ถ้าท่านไม่รู้จัก สิ่งนี้คือกิเลสนี่แล้วก็ไม่อาจจะศึกษาธรรมะหรือว่าจะปฏิบัติธรรมะให้มีผลดีได้ If you are unable to see these kilesa, and if you don't understand them, it will be very difficult, if not impossible, for you to receive any benefits from the study and practice of Dhamma. นั่นก็คือท่านไม่รู้จักเปรียบเทียบกันระหว่างชีวิตที่มีกิเลสกับชีวิตที่ไม่มีกิเลสเนี่ยว่ามันต่างกันอย่างไร If you're unfamiliar with them, then you won't be able to compare these two kinds of life. You won't be able to see how these two kinds of life are different, how a life of defilement is different from a life free of defilement. จึงขอร้องให้รู้จักกิเลสอย่างที่อาจจะทำให้ท่านรำคาญก็ได้ขอร้องให้รู้จักกิเลสที่มีอยู่ในตัวเองในชีวิตในประจำวันให้รู้จักมันให้ดีที่สุดท่านรู้จักกิเลสดีที่สุดมากที่สุดลึกซึ้งที่สุดเท่าไรก็อาจจะเข้าใจธรรมะได้ดีที่สุดเท่านั้น So even if it annoys you a little bit
come to understand these things, these kilesa, as they happen in your own lives. Study them and come to understand them as they occur. And the more and more you come to know these things, know the kilesa, as you continually gain insight into them, to that degree you will understand the Dhamma and be able to receive benefits from the Dhamma. So, to the degree, to the level that you understand the kilesa, to that degree you will be able to understand and use Dhamma. กิเลสประเภทที่หนึ่งหรือประเภทแรกนั่นเป็นพวกที่ไม่สมบูรณ์และอยู่ลักษณะคล้ายกับกึ่งสำนึกหรือใต้สำนึกแล้วก็ไม่มีเหตุปัจจัยภายนอกมาปรุงแต่งอะไรนักเราจะเรียกกิเลสประเภทนี้ว่านิวรณ์ The first kind of kilesa are something subconscious or below the level of conscious, meaning they don't have an external cause. Nothing external causes them. This kind of kilesa is called nivarana in Pali or niwan in Thai. The usual English translation is hindrances, but the Pali word nivarana is a useful word to remember. นิวรณะแปลว่ากั้นหรือแยกออกคือกิเลสที่แยกให้ความสงบความผาสุกความสงบความเยือกเย็นแห่งจิตนะออกไปเสียจากจิตมากั้นไม่ให้ความสงบนี่อยู่กับจิตเราจึงกระวนกระวาย The word nivarana means to hinder or to obstruct, to separate, to keep away, meaning that these kinds of kilesa, this kind of kilesa keeps the mind away from a state of coolness, calmness and peacefulness. They obstruct the mind becoming peaceful, calm and cool. เมื่อใดจิตเรา ปราศจากความสงบสุขที่คุณจะเรียกว่า blissfulness หรืออะไรก็ตามใจเมื่อไรจิตปราศจากสิ่งนี้แล้วก็ขอให้ดูจะพบว่าภายใต้นั้นมีนิวรณ์กำลังทำงานอยู่กำลังรบกวนอยู่ Whenever the mind is not in a cool, calm state that we might call blissful or whatever you prefer, when the mind is not in a state of bliss, then if you look closely, you will see that the mind is being bothered and pestered by the nivarana. มันมีรายละเอียดที่จะหาอ่านได้จากหนังสือขอให้สนใจศึกษาโดยละเอียดในที่นี้ในวันนี้จะพูดกันแต่โดยใจความว่าไอ้นิวรณ์นี่มีเป็นพวก
พวกหนึ่งมาจากพวกราคะหรือโลภะที่เป็นอนุสัยเก็บอยู่ในสันดานแห่งจิตใจนั้นออกมาเป็นความรู้สึกเกี่ยวกับเพศนี่พวกที่หนึ่งความรู้สึกทางเพศมีมากมายหลายสิบอย่างหลายร้อยอย่างเกิดขึ้นรบกวนจิตใจเมื่อใดเมื่อนั้นจิตก็สูญเสียความสงบด้วยสูญเสียอิสรภาพหรือเสรีภาพในการที่จะทำอะไรอย่างถูกต้องด้วยเนี่ยขอให้นึกดูถึงที่มันเคยเกิด แล้วหรือเกิดอยู่ว่ามันเป็นอย่างไรให้รู้จักมันให้ดีที่สุดว่าความรู้สึกทั้งหลายเกี่ยวกับทางเพศทางกามารมณ์ The Nivarana are discussed in many books and often in great detail. Today we won't have time to go into that kind of detail, so you are recommended to study these things from some good books on the subject, because it's an important thing to understand. Today we'll just talk about the essential points. The Nivarana can be broken into a few different types. The first type comes from a deep inner tendency, from a tendency within that is a tendency towards greed or lust. This tendency is dominated by sexual desire and by sexual feelings, sexual type of things. I can't think of the right word. And so, if you examine the mind, when it is in a state of lust or greed, when lust and greed are preventing the mind from being in a clear, happy, calm, blissful state. If you look closely, you will see that these kind of nivarana, hindrances, are rooted in sexual feeling, in sexual appetite. ขอให้สังเกตเป็นพิเศษในข้อที่ว่านิวรณ์เนี่ยเกิดได้โดยไม่ต้องมีเหตุปัจจัยภายนอกเช่นว่าไม่ต้องมีเพศตรงกันข้ามเข้ามามันก็เกิดนิวรณ์ได้แล้วนั่งอยู่ที่ไหนในที่เงียบคนเดียวมันก็ยังเกิดนิวรณ์ความคิดนึกที่มันเป็นไปในทางเพศนั้นได้นี่เรียกว่าไม่มีเหตุปัจจัยเฉพาะหน้าถ้ามันมีเหตุมีปัจจัยเฉพาะหน้ามันเกิดเป็นกิเลสสมบูรณ์เลยถ้าว่ามันไม่ต้องมีปัจจัยมาไม่มีอะไรมาปรุงแต่งมันปรุงแต่งกันแต่ภายในโดยเฉพาะมันออกมาเป็นเพียงนิวรณ์เท่านั้นจะเรียกว่ามันครึ่งกิเลสก็ได้ The next important point about the nivarana is that they are not caused by external things. They do not have external causes. For example, feelings of lust and greed on the level of nivarana do not need someone or something of the opposite sex to come by and trigger the nivarana. We can be alone in the woods, off by ourselves, and still these feelings, these tendencies, these hindrances of lust and greed will still arise. If these arise when they are triggered by an external cause of some sort,
We call this the Gilesa. They are full-blown, complete, full-strength mental defilements. But these Nivarana that we're talking about are not as strong as those. They're a lower, more subtle level of mental defilement, which we call the Nivarana, the hindrances. We can say that they are half strength or incomplete Gilesa, if we wish. And these incomplete or not full strength Gilesa do not need an external cause. They can arise from within. แต่ถึงอย่างนั้น ก็ขอให้สังเกตดูดีๆว่าถ้ามันรบกวนสักเท่าไหร่เมื่อนิวรณ์ข้อนี้ข้อเกี่ยวกับกามฉันทะนี่เกิดขึ้นแล้วแม้แต่จะเขียนจดหมายสักฉบับหนึ่งให้ดีมันก็เขียนไม่ได้ขอให้สังเกตจนมองเห็นในข้อเท็จจริงอันนี้ไม่ใช่ว่ามันครึ่งกิเลสแล้วมันก็จะไม่มีผลร้ายอะไรมันทำลายความสงบสุขจะหมดแล้วก็ทำให้ปั่นป่วนวุ่นวายจนแม้แต่จะเขียนจดหมายให้ดีที่สุดสักฉบับหนึ่งก็ยังทำไม่ได้ขอให้รู้จักสังเกตนิวรณ์ในฐานะที่ไม่ใช่สิ่งเล็กน้อยอย่างนี้ Just because these nivarana are not full strength Gilesa, just because they are not complete mental defilements, doesn't mean that they're not something worthy or worth your taking a look at. Take a good look at these and see how much that they annoy us, how much they bother and pester us throughout every day, throughout our lives. Take a good look at these things. For instance, the sensual desire we've already been talking about. See how it interferes with a cool, calm, peaceful, happy life. For example, when you're trying to write a letter, a task as simple as writing a letter, and you can't do it because your mind is full of desire towards all kinds of other things, or even desire with not a direct object. It's not necessarily a strong, powerful desire, just a small little desire bothering the mind constantly. It's not like a tiger that's going to just kill the mind. It's just mosquitoes and fleas buzzing around and pestering it all the time. So take a look at these nivarana and see that just because they're not very powerful, they still cause a lot of trouble and are worth our attention. นิวรณ์ข้อที่สองที่เรียกว่าพยาปาทะปาลีคือความรู้สึกไม่พอใจบางทีจะไม่พอใจไปเสียทุกอย่างไม่พอใจไปเสียทุกอย่างเกิดความไม่พอใจในสิ่งที่ไม่ได้มีอยู่คิดนึกขึ้นมาสำหรับจะไม่พอใจอย่างนี้ก็มีมันไม่พอใจแม้แต่กับว่าตัวเองการกระทำของตัวเองสิ่งต่างๆที่แวดล้อมอยู่มันก็เรียกว่าวุ่นวายระสำระสายปั่นป่วนไปหมดนี่คือความรู้สึกที่อาจจะมีได้เมื่อไรก็ได้ในชีวิตประจำวันมันไม่คอนเทนต์ในอะไรเสียเลย
แม้ในตัวเองแม้ในสิ่งที่กำลังกระทำอยู่แล้วก็ดูเถอะว่ามันรบกวนเท่าไหร่เอาว่าไป The second type of nivarana is in Pali payabata, which is being unsatisfied with, being not contented with things, or being a feeling of ill will towards things. We can have this lack of content with everything. Sometimes we will think of things just so we can be unsatisfied with them. For no other reason, we'll just dredge these things up to feed our discontent. And also we will often be unable to be content with ourselves. So this lack of contentment or this ill will, payabata, something which is obstructing and bothering the mind. It leads to uneasiness and confusion. And so take a good look at this and see how much it's bothering you in your daily life, in whatever activity you're doing, whether you're sitting, walking, listening, working, eating. Come to see how this bothers you in your daily life. ถ้าไม่พอใจผู้ใดหรือสิ่งใดโดยตรงเฉพาะหน้าอย่างนี้มันรุนแรงกว่านิวรณ์มันเป็นกิเลสถ้าจะเป็นอย่างนี้เรียกว่ากิเลสถ้ามันรบกวนอยู่อย่างสลัวก็เรียกว่านิวรณ์มันมาจากความเคยชินแห่งกิเลสมันก็ตามธรรมดาเราเกิดกิเลสแล้วก็มีความเคยชินแห่งกิเลสเหลืออยู่เก็บไว้ข้างในเรียกว่าอนุสัยจากอนุสัยนั่นแหละออกมาเป็นนิวรณ์ได้โดยไม่ต้องมีเหตุปัจจัยอะไรภายนอกเข้ามาปรุงแต่งมันปรุงแต่งขึ้นมาจากอนุสัยได้มันจึงยากที่จะบังคับเห็นไหมมันยากที่จะบังคับความเคยชินที่จะเป็นอย่างนั้นมันมีอยู่ข้างในแล้วมันก็ออกมามันจึงยากที่จะบังคับเลยเสียความสงบสุขอีก If there is a direct cause of this non-contentedness, this ill will, then we would call that kind of ill will which has a direct cause, which is directly aimed at something. We call this kilesa, mental defilement. But if it's just arising from within, without an external cause, then we call it nivarana. The nivarana that arises from within, it comes from tendencies which have been deposited through our familiarity with the kilesa. As the kilesa happen over and over again, in this case as we feel ill will or non-contentment, discontent towards others, ourselves, and specific things, as this goes on and on, each time deposits a little something, and these deposits build up. And this build-up is called the tendencies, the anusaya. And from these anusaya come the nivarana. And this is why the nivarana will happen, will come into their function of disturbing the mind, even when there is not a direct external cause for them. Because of this,
they can be very difficult to deal with. The kilesa will generally have a specific external cause which we can pinpoint. But these nivarana are not so clear-cut in where they're coming from. And so this is why we need to look at them, because they're more subtle and they're arising from within. Nonetheless, they bother and pester and disturb the mind constantly. So we need to observe them while they're happening and while they're coming into existence, so that we can begin to deal with them. นิวรณ์ที่หนึ่งเป็นพวกโลภะนิวรณ์ที่สองเป็นพวกโทสะที่นิวรณ์ที่สามที่สี่ที่ห้านี่จะเป็นพวกโมหะ Generally, we talk of 5 nivarana. The first kind we already mentioned is sensual desire. The second one is ill will or discontent. The third, fourth, and fifth are all based in ignorance, in delusion. นิวรณ์ที่สามถีนมิทธะคือความที่จิตอ่อนกำลังถอยกำลังอ่อนเปลี้ยมึนชาซึมเศร้าหมายความที่จิตถอยกำลังไม่สดชื่นไม่แจ่มใสไม่เข้มแข็งนี่มีอาการมากอย่างแต่รวมแล้วว่าจิตมันถอยกำลังมีแต่จะหดจะเล็กจะหดจะหยุดแม้ที่สุดแต่ว่าเราง่วงนอนก็เป็นพวกนี้แม้แต่ว่าเรากินอาหารอิ่มเกินไปจิตคิดนึกอะไรไม่ได้ก็อยู่ในพวกนี้ The third nivarana, the third kind of nivarana is tinamita. Tinamita is a lack of energy. It's when the mind lacks energy, when it lacks the energy to work, to function normally. It's a lack of clearness and brightness. It's a lack of activeness, when the mind is kind of dull, not sharp. This includes when we're feeling sleepy, when we're sleepy and the mind becomes dull, or when we've eaten too much and the mind is dull because we weren't paying attention to what we were eating. Then it's difficult to listen or whatever we're doing. So this is tinamita, the third of the nivarana. นิวรณ์ที่สี่ตรงกันข้ามจากนิวรณ์ที่สามคือเป็นจิตฟุ้งซ่านจิตฟุ้งซ่านเกินขอบเขตไม่อยู่ในขอบเขตไม่อยู่ในบังคับเป็นความฟุ้งซ่านจนเรียกว่าแม้แต่ระบบประสาทก็เป็น disorder อันนี้ตรงกันข้ามจากนิวรณ์ที่สาม The fourth nivarana is the opposite of the third. It's an agitated mind, when things are always popping up and bubbling up and frothing up in the mind. And we could consider this a kind of nervous disorder. But if you watch it, you'll see this. I think many people have seen it in their attempts to meditate. This disturbance, this out of control activity in the mind, which we can call agitation. เมื่อเรานอนไม่หลับ ก็ไม่มีการพักผ่อนทางจิตเลยฟุ้งซ่าน
เรี่ยรายกระจัดกระจายไปทั่วเนี่ยตัวอย่างของนิวรณ์ข้อนี้และท่านดูเองเถอะว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันแม้แต่จะเขียนจดหมายสักฉบับมันก็ทำไม่ได้ An example of this fourth kind of nivarana is when we're unable to sleep at night because the mind won't slow down, it won't stop. It's just thinking and thinking and thinking of all kinds of things. Unnecessary mental agitation. So, when the mind is in a state like this, when it's running all over the place, when it's getting involved with all kinds of things, when it won't slow down, it won't rest, this is agitation. This kind of agitation interferes with whatever activity that we're involved in, such as trying to write a letter. When our mind is like this, we can't stay focused enough on our thoughts and the paper and the pen to write even a small letter. ที่นี่ก็มาถึงนิวรณ์สุดท้ายที่ห้าเรียกว่าวิจิกิจฉาแปลว่าความลังเลความไม่แน่ใจว่าทุกอย่างถูกต้องและปลอดภัยทุกอย่างถูกต้องแล้วและเป็นการปลอดภัยแน่ไม่มีความแน่ใจในสิ่งที่มีอยู่หรือกระทำอยู่เรียกว่าความลังเลในภาษาไทย The fifth nivarana,วิจิกิจฉา This fifth one is wavering or unsteadiness of the mind. It's uncertainty about what we're doing, specifically not being certain that what we're doing is correct and safe. We don't even have this basic level of confidence or of certainty in what we're doing at the moment. And when we lack this certainty, it's wavering, it's doubt about what's happening. This is the fifth of the nivarana. ถ้าว่าเป็นผู้ถือศาสนาที่ใช้เฟธเป็นหลักมีเฟธในกอดหรือในอะไรก็ตามไม่ค่อยจะมีนิวรณ์นี้แต่ถ้ามีศาสนาที่เป็น self confidence แล้วก็จะมีนิวรณ์นี้ได้โดยง่าย If you're a believer in a religion that depends on strong faith, such as faith in God or faith in something else, then you will probably not have much of a problem with this nivarana. But if you're following a religion that is based in self-confidence, then it's much easier for this doubt, skepticism, and uncertainty to arise. มีความนิวรณ์เนี่ยคือมีความไม่แน่ใจไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจในสิ่งที่มีอยู่หรือกระทำอยู่เช่นไม่แน่ใจในสุขภาพในสุขภาพอนามัยก็ไม่แน่ใจในทางเศรษฐกิจก็ไม่แน่ใจในความปลอดภัยอย่างอื่นตามธรรมดาก็ไม่แน่ใจกระทั่งอาจจะสงสัยdoubt ในทุกอย่างที่กำลังเกี่ยวข้องอยู่กับเราว่าอาจจะไม่ถูกต้องจะไม่ใช่เป็นที่พึ่งได้เราจะพูดว่าแม้ท่านอาจจะสงสัยว่าธรรมะที่พูดนี้อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรก็ได้
ไม่แน่ใจอย่างนี้ This uncertainty or non-belief or doubt about what we have, what is now, or what we're doing now can be towards all sorts of things, such as our health or our economic situation or even our personal safety. So this doubt about these everyday matters this doubtในธรรมะก็ได้ ในพระเจ้าก็ได้ This doubt can be both on the level of everyday concerns, or it can also be towards the Dhamma, towards that you've been hearing about. Because of this doubt, we are unable to depend on things. We're unable to use things properly because of this uncertainty. So uncertainty about everyday things prevents us from making use of them properly. And when we have doubt about the Dhamma, when we think, it's probably just a load of garbage. It doesn't make much sense. If we have doubt like this, then we will be unable to make any use of it, of everyday things, and of the Dhamma. ที่เป็นคริสเตียนอาจจะมีวิจิกิจฉาเนี่ยในพระเจ้าก็ได้ในไบเบิลก็ได้ที่เป็นพุทธบริษัทอาจจะมีวิจิกิจฉาในพระพุทธเจ้าก็ได้ในพระคัมภีร์ในพระธรรมพระไตรปิฎกก็ได้เป็นมากเพียงอย่างนี้ For Christians, doubt may arise towards God or the Bible or about Jesus Christ. For Buddhists, the doubt may be concerning the Buddha, may be uncertainty about the Buddhist scriptures or the Dhamma or of the practice. ถ้าท่านทั้งหลายถ้าผู้ใดไม่แน่ใจได้ว่าทุกอย่างถูกต้องชีวิตปลอดภัยทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องแล้วคนนั้นก็มีวิจิกิจฉาอันนี้ So when someone has even the slightest bit of uncertainty that everything is correct and safe, that person is under the influence of this nivarana. So long as there's just a little bit of uncertainty that everything is correct and safe. แล้วก็ขอให้สังเกตให้ลึกลงไปในข้อที่ว่าวิจิกิจฉาเนี่ยอาจจะมีอยู่ใน subconscious เป็น subconscious อยู่ตลอดเวลาก็ได้ And it may be possible for you to observe and see that this vichikicha is in the subconscious all the time. ทีนี้สรุป5อย่างเรียกว่านิวรณะอย่าเรียกว่านิวารณะเรียกว่านิวรณะตามตัวบาลีเรียกว่านิวรณะ นี่เป็นอย่างไรถ้าไม่มีไอ้นิวรณ์ทั้ง5อย่างเหล่านี้แล้วชีวิตจิตใจของเราจะเป็นอย่างไร So these 5 things together are called the nivarana, not nivarana like I sometimes say it. The second is a short a, not a long a. So nivarana. These 5 things come to see what the mind is like when it is not bothered
by these 5 things, by these 5 nibbana. So come to study the mind when it is free of these hindrances, of these obstacles. นี่ชีวิตที่ปราศจากนิวรณ์เนี่ยควรจะเรียกว่าเป็นชีวิตใหม่หรือไม่ คิดดูเอง And when you've had a look at this mind that is free of the nibbana, then think about it. Can we call a life like this new life? Would it be appropriate to say that when the mind is free of the nibbana, that is a new life? It's worth thinking about. นี่เราเรียกว่าปราศจากนิวรณ์ new life ปราศจากนิวรณ์ที่ยังต้องปราศจากกิเลสคือมากกว่านิวรณ์เต็มแบบเต็มรูปแบบเรียกว่ากิเลสครึ่งรูปแบบเรียกว่านิวรณ์ยังจะต้องปราศจากกิเลสอีกทีหนึ่งเราก็จะพูดกันถึงเรื่องกิเลส So now we have to talk about the kilesa, the fully developed mental defilements. When they're only half formed, half developed, we call them nibbana. But when they're fully developed, we call them the kilesa. And so now we need to look at them to be able to understand this whole discussion of mental defilement. เราจะรู้จักกิเลสได้โดยรู้สึกต่ออาการที่กิเลสมันกระทำแก่เราแก่จิตนะเราไม่ต้องไปรู้จักตัวหรือเราไม่อาจจะรู้จักตัวจริงอันละเอียดนั่นได้แต่ง่ายไม่ยากเลยที่เราจะรู้จักกิเลสโดยดูที่อาการที่มันกระทำแก่จิตหรือแก่ชีวิตเดี๋ยวนี้เราจะพูดกันถึงอาการที่กิเลสกระทำแก่ชีวิต We may not be able to see the subtleties, the finer side of these kilesa, but it is very easy to see their symptoms, to see the influence that the kilesa have on the mind, and the symptoms that they give off that we can experience very easily, and which we can know we can know very clearly. เปรียบเหมือนเราไม่อาจจะรู้จักตัวแท้ของไฟฟ้าแต่เราอาจจะรู้จักอาการทุกอย่างที่มันแสดงออกมาที่เครื่องใช้เกี่ยวกับไฟฟ้า For example, we may not understand what electricity itself is, but we can see all the things it does in various appliances and electrical equipment. Even though we don't know the electricity itself or understand it or see it, we can see its symptoms. อาการที่มันแสดงออกมาก็มากเหลือเกิน เราไม่ต้องพูดถึงทั้งหมดเราจะพูดถึงแต่ที่สำคัญที่เป็นปัญหาแก่ชีวิต There are many kinds and types of these symptoms, but it isn't necessary for us to talk about all of them. We will talk about the most important ones which cause the most trouble in our lives. สิ่งแรกที่เราจะพูดถึงก็คือสิ่งที่เรียกว่าความรัก The first one that we will speak of is love. เมื่อความรักเกิดขึ้นในจิต จิตได้สูญเสียอะไรไปบ้างจิตมีความรู้สึกทนทรมานอย่างไรบ้างจิตรู้สึกมันก็แบกของหนักอย่างไรบ้างเข้าใจว่าทุกคนพอจะมองเห็นได้เพราะว่าเคยรู้รสของความรักกันมาแล้วทั้งนั้น When the mind is in this state of love,
see what it's like. Is it enduring any hardship? Is it going through any suffering? Is it carrying any sort of burden? What are the effects of this love on it? This is something that each of us should be able to understand, as all of us have probably had some experience with this thing called love. เราก็ได้พูดกันมาครั้งหนึ่งแล้วว่าความหมายของคำว่ากิเลสเนี่ยมันหมายถึงเสียบแทงเสียบแทงให้เจ็บปวดนี่ความรักน่ะมีการเสียบแทงหรือไม่เข้าใจว่าทุกคนอธิบายได้เอง Last time we mentioned that the meaning of kilesa is something that pierces or stabs. So each of you should be able to know for yourself whether this thing called love stabs, whether it pierces. This you can look and see for yourself. ในความหมายอื่นอีกก็คือแผดเผาเหมือนกับไฟเผาในความหมายอื่นอีกก็ผูกพันผูกมัดเหมือนกับโซ่ตรวนในความหมายอื่นก็เหมือนกับครอบงำไว้ด้วยของปิดให้มืดอย่างนี้เป็นต้น Other meanings of kilesa are something that burns us. Another meaning is something that binds us or chains us. And another meaning is something that encloses or imprisons us. นี่ควรจะเรียกว่าปัญหาหรือไม่หรือใครจะเห็นว่าความรักเนี่ยเป็น blissfulness แต่ทางธรรมะถือว่าเป็นความไม่สงบอย่างยิ่งเป็นความรบกวนอย่างยิ่งขอให้ดูเอาเอง So you can take a look at this and see if it's a problem or not. There are many people who say that love is bliss. But from the Dhamma point of view, we see that love causes problems. It's a heavy burden, and it agitates the mind. It's a very big enemy of peace and calmness. And so you can all take a look and see whether this thing called love is bliss or whether it's got a few drawbacks. โดยทั่วไปตามปกติไอ้สิ่งที่เรียกความรักเนี่ยมาจากหรือปรุงขึ้นมาจากอวิชชาคือความไม่รู้เป็นกิเลสเต็มที่แม้ว่าความรักในบางกรณีเท่านั้นจะมาจากปัญญาหรือถูกควบคุมไว้โดยปัญญาแต่ถ้ามันถึงขีดที่เป็นความรักแล้วมันก็เป็นปัญหาทั้งนั้นไม่ใช่ความสงบสุข This thing that in everyday speech is called love is conditioned by ignorance. Even if sometimes, in some situations, there is a love that is conditioned by wisdom, generally it's conditioned by ignorance. And so, even this kind of love that is conditioned by wisdom, once it arises and we start calling it love, then it becomes ignorant again. นี่เรียกว่าปัญหาใหญ่ยิ่งที่เกิดมาจากสัญชาตญาณความรักนี่เป็นผลของสัญชาตญาณแห่งการสืบพันธุ์ให้มันมีปัญหาเท่าไรมันทรมานทอร์เมนต์เท่าไรค่อยลองคิดดูถ้าเราไม่ต้องมีปัญหาอย่างนี้จะสบายสักเท่าไร
take a look at this thing called love and see if it's a problem or not. It's a burden that comes from the instinct to preserve the species, to reproduce. But take a look and see what problems it causes. Are there things that it forces us to endure? Is it a burden? And see how much of an obstacle this is to peace, to calmness, to tranquility. แม้ความรักที่ไม่เกี่ยวกับเพศหรือเซ็กส์เนี่ยก็ยังทำเป็นปัญหาเหมือนกันเช่นความรักลูกรักพ่อแม่รักลูกลูกรักพ่อแม่รักเพื่อนรักอะไรนี่ไม่เกี่ยวกับเซ็กส์ก็ยังเป็นปัญหาเพราะว่าเป็นเครื่องที่ทำความไม่สงบด้วยเหมือนกันเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมด้วยเหมือนกันไม่งั้นก็ไม่มีความสงบสุข Even the kind of love which is non-sexual, such as love for our children or love for our parents, even this kind of love causes problems. It gets in the way of peacefulness, of tranquility. ถ้าจะพูดว่า ทำทุกอย่างเหมือนกับคนที่มีความรักและทำแต่โดยไม่มีความรักอย่างนี้จะได้หรือไม่ท่านจะเชื่อหรือไม่ว่าทำได้โดยไม่ต้องมีกิเลส What is worth considering is if we do everything as if we loved, as if we were doing it with love, but we're not doing it with love. Is this possible? Can it be done? To act as if we were acting with love, but to not have this defilement of love interfering with peace and tranquility. ในความรักที่เป็นธรรมะนั่นก็มีเช่นเมตตากรุณานี่ก็มีแต่ต้องมีอย่างถูกต้องจนไม่ต้องเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเช่นทำด้วยความหมายมั่นจนเป็นทุกข์ไม่ได้ทำก็เป็นทุกข์ทำไม่ได้ก็เป็นทุกข์อย่างนี้ก็ไม่ถูกเหมือนกันแม้ความรักที่ไม่ใช่กิเลสโดยตรงเป็นกิเลสโดยอ้อมกิเลสคือกิเลสที่เป็นอัตตาความเห็นแก่ตนความเห็นแก่ตัวตนแม้ไม่เกี่ยวกับกามแม้แต่ความรักนี่ก็ยังเป็นปัญหาเหมือนกัน In Dhamma, we talk about kinds of love also, such as metta, loving kindness or friendliness, and karuna, compassion. But these two, metta and karuna, must be correct. They're not correct, they're just a kilesa, a defilement. If metta and karuna are done with distinctions, or if there is, then they lead to problems. Or if we're unable to love what we want to love, is that a problem? So, the things that we may speak of in Dhamma as love or related to love, these need to be done correctly, or otherwise they're just a mental defilement, either directly or indirectly. สรุปความว่าความรักก็เป็นปัญหาไม่ใช่ความสงบต้องควบคุมหรือถ้าเลิกถอนเสียทั้งหมดได้ก็เป็นการดีจะไม่มีความวุ่นวายใจเลย So in summary, love is a problem because it prevents peacefulness. So it needs to be controlled. Or, if possible, it needs to be abandoned and given up in order that there can be true calmness and true peacefulness.
มันจะต้องเปลี่ยนความรักของกิเลสให้เป็นความรักของธรรมะโดยธรรมะ And so we must change this from the love, from defiled love to Dhamma love, from defiled love to Dhamma love. ชีวิตที่ควบคุมความรักได้หรืออยู่เหนืออำนาจอินฟลูเอนซ์ของความรักเราควรจะเรียกว่าชีวิตใหม่หรือไม่เข้าใจว่าคงคิดได้ทุกคน So a kind of life that is free of the influence of love, free of the agitation and non-peacefulness which love causes. Can we call this a new life? Can we call it a new life? ที่นี่ก็จะพูดถึงที่สองเรื่องที่สองคือความโกรธตรงกันข้ามกับความรักคือความโกรธความไม่รักนี่เกิดขึ้นแล้วเป็นอย่างไร มันก็เป็นไฟอีกชนิดหนึ่งซึ่งเผาหรือว่าแทงหรือหุ้มห่อหรือครอบงำจิตใจทุกคนรู้จักความโกรธดีแล้วก็มีปัญหามากไม่อยากจะโกรธมันก็โกรธไม่อยากจะโกรธมันก็ยังโกรธถ้าเราควบคุมความโกรธได้บังคับความโกรธได้เนี่ยมันจะมีความสงบสักเท่าไรคิดดูเอง The second kilesa or kind of kilesa is anger or hate or disliking, not liking. This is another kind of fire which burns. It imprisons us. It disturbs us. This anger is something that each of us can know, which each of us knows. And we know how unpeaceful it is, how disturbing it is. ที่นี่ก็ที่สามก็ความเกลียด ความเกลียดนั่นคนละอย่างกับความโกรธไม่ได้เหมือนกับความโกรธความเกลียดมันเป็นความไม่ชอบเหมือนกันนะแต่มันในความหมายหนึ่งไม่ชอบ I'm sorry, with the last one I said anger and tacked on a few other words. But let's separate them and have a third one. So there's anger is the second one. The third one we can call hate or not liking, which is somewhat different than anger. สิ่งที่น่าเกลียดมาเราก็เกลียดคือของสกปรกมาเราก็เกลียด หรือว่าอะไรที่มันน่าเกลียดเนี่ยเราก็เกลียดเราอดไม่ได้เราบังคับมันไม่ได้แล้วเราก็ต้องเกลียดและความเกลียดมันก็ทรมานจิตใจของเรา So when something dirty comes by or we see something ugly or something disgusting, hate arises. We can't, and we're unable to control this hate. It happens. And this is another kind of burning, another kind of possession of being out of control, which is very disturbing and very destructive. ถ้าเราไม่มีอะไรที่ต้องเกลียดไม่มีอะไรที่ต้องรักไม่ต้องเกลียด เราจะมีความสงบสุขสักเท่าไรเหมือนพระอรหันต์อยู่เหนือความรู้สึกที่เกลียดหรือไม่เกลียดทั้งสองอย่างไม่เกลียดและไม่เกลียด เรียกว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งที่น่าเกลียดไม่มีสิ่งที่น่าเกลียดและไม่มีสิ่งที่ไม่น่าเกลียดแก่ผู้ที่มีธรรมะถึงที่สุดแล้ว So think what it would be like when there's nothing to love
nothing to hate. When there is nothing that we hate or do not hate. For example, for the arahants, or the fully enlightened people, who, for them there was nothing that they loved and didn't love. There weren't things that they hated, there weren't things they didn't hate. Think about the kind of peacefulness that would be, that is. ไม่ใช่ว่าเราไม่เกลียดแล้วมันจะมีอันตรายแก่เราถ้าเราไม่เกลียดมันก็ไม่มีอันตรายแก่เราเราไปเกลียดเขามันก็ทำอันตรายแก่เราเราไม่เกลียดดีกว่า Don't misunderstand and think just because we don't hate something that it's going to be dangerous for us. But in fact, it's the hating that is dangerous, and not hating is safe. โลกนี้กำลังมีปัญหาอย่างยิ่งกับความเกลียดใช่ไหมคือผิวขาวเกลียดผิวดำเนี่ยไม่ควรจะมีปัญหานี่ใช่ไหม For example, in this world there is one rather disgusting example of hate. White people hate black people. Black people hate white people. What's the reason for this? There's no reason for hate like this to exist. ถ้าเราเข้าใจถูกต้องเราก็ไม่เกลียดไม่ต้องเกลียด And if we understand properly, then we won't hate. There will be no hate. ที่สิ่งถัดไปอีกที่สี่เป็นความกลัวเป็นปัญหาที่ทุกคนกำลังมีสิ่งที่กลัวและความกลัวนั้นมาจากความโง่มาจากความเห็นแก่ตัวมาจากความอยากของตัวที่มันอยากไปในทางที่มันตรงกันข้ามก็เกิดความกลัวเดี๋ยวนี้มีความกลัวทุกๆชนิดอยู่ในโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็กลัวปรมาณู The fourth kilesa is fear. This is fear based on desire. It's based in selfishness. It's based in ignorance and non-understanding. Fear is something that everyone in the world knows. And because nowadays everyone in the world is afraid, especially we're all afraid of nuclear war, nuclear devastation. ถึงเราจะกลัวมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเรากลัวเราก็กลับจะเสียสติปัญญาเสียความสามารถในการที่ต่อสู้และป้องกันดังนั้นเราไม่กลัวดีกว่า When we're afraid, we become helpless. When there is fear, then we don't have the ability to struggle or to cope or to deal with the situation. So to be unafraid is much better. ความกลัวมาจากสัญชาตญาณของตัวตนinstinct of egoism มันก็ต้องกลัวตามสัญชาตญาณถ้าเรามีความรู้ไม่เพียงพอเราก็ควบคุมสัญชาตญาณอันนี้ไม่ได้เราเรียนธรรมะเพียงพอเราควบคุมได้ Fear comes from the instinct of egoism. And if there is not enough knowledge and wisdom, it isn't possible to control this instinct. But through the study and practice of Dhamma, the necessary and sufficient wisdom can be developed so that this instinct can be controlled, and then fear will not arise. ความรู้หรือปัญญาเรื่องอนัตตา not self ช
ช่วยเพิกถอนความกลัวไม่ให้เกิดความกลัวป้องกันไม่ให้เกิดความกลัว Understanding of and wisdom about anatta, non-self, will help us to be free of fear. It will help us to take ourselves out of its control, out of its influence. ท่านทั้งหลายคงจะมองเห็นว่าความกลัวมันไม่มีประโยชน์อะไรมีแต่ความทุกข์ไม่มีความประโยชน์อะไรเราทำอะไรได้กับสิ่งที่น่ากลัวโดยไม่ต้องกลัวมีชีวิตโดยไม่ต้องกลัว All of you can probably see that this fear has no use whatsoever, that all it does is lead to dukkha. And so, if we are able to be unafraid, even in the face of fearful and frightening things, then we will be in a much better position to deal with them and to do the business of living. เมื่อเราจะต่อสู้กับข้าศึกโดยไม่ต้องมีความกลัวถ้าเรากลัวเราสูญเสียสมรรถภาพสูญเสียสติปัญญาสูญเสียความฉลาดแล้วเราก็จะแพ้แก่ข้าศึกแต่ถ้าเราต่อสู้โดยไม่ต้องกลัวไม่มีความกลัวมีแต่สติปัญญาเต็มที่เราก็มีทางชนะข้าศึกนั่นความกลัวไม่มีประโยชน์อะไร Even when we must struggle with an enemy, if we can do it without fear, we are in a position to struggle most efficiently and most skillfully. But if there is fear, our abilities are weakened, our wisdom is diminished, our mindfulness will be weak, and most likely we will be defeated by whatever enemy it is. But if we are unafraid, we can use our wisdom and mindfulness and skill in order to defeat this enemy. ที่นี้ยังมีอาการกิเลสอย่างอื่นอีกเช่นว่าความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์วิตกกังวลอาลัยอาวรณ์ There are other kinds of kilesa, such as worry, วิตกกังวลworry แปลไม่ได้ อะไรจำไม่ได้อาวรณ์จำไม่ได้ ในความระลึกนึกถึงอยู่ในสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ในสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจที่นั่นน่ะที่รักแล้วก็หยุดความคิดอันนี้ไม่ได้เรียกว่าอาลัยอาวรณ์วิตกกังวลเราหยุดความคิดไม่ได้เราก็จะต้องคิดนึกอยู่เสมอเช่นเป็นเหตุให้นอนไม่หลับให้ปวดศีรษะวิตกกังวล This next one is a kind of worry. It's like nostalgia or like always thinking about things we love. It's a kind of worry associated with things we love, and that we can't get these things out of our mind, and we're always just going round and round, bothering ourselves, worrying about them, wondering about them, and this gives us headaches, and it keeps us from sleeping at night. This is another kind of kilesa. ที่ต่อไปก็มาถึงอิจฉาริษยาเกิดเองโดยสัญชาตญาณไม่มีใครสอนเด็กๆก็อิจฉาริษยาเป็น เกิดได้เองโดยสัญชาตญาณพอเกิดแล้วก็คนผู้อิจฉาริษยาเนี่ยเป็นความทุกข์อย่างยิ่งผู้ที่ถูกคิดอิจฉาไม่รู้สึกอะไรเลยอิจฉาริษยา The next one is envy or jealousy. This is a result of this is instinctual. In children it happens without them having to be taught. And this envy or jealousy, it's a big problem for the person who feels the envy or jealousy, but it's no problem at all for the object
of the envy and jealousy. ทีนี้อันสุดท้ายก็ความหึงความหวงความหวงที่เหนียวตนีถ้ามากไปก็เป็นความหึงอย่างสามีอย่างภรรยาหึงสามีหึงความหวง The next one is stinginess or miserliness. It's a kind of selfishness. For example, between husband and wife, when one or the other won't share anything with the other, like a husband won't give anything to his wife. นี่คือตัวอย่างเท่านั้นยังมีอีกมากมายเวลาไม่มีพอตัวอย่างมากมายนี่มันมีมากมายเอามาเป็นตัวอย่างเพียงไม่กี่อย่างเพื่อให้ทราบว่าถ้าเราไม่มีอาการของกิเลสเหล่านี้แล้วเราจะมีความสุขมีความสบายมีความสงบสักเท่าไรนี่ก็ชีวิตใหม่ So these 6 things are examples of the kilesa. There are many kinds of kilesa, many possible examples to talk about, but we don't have the time. So we've used these 6 examples to illustrate how when these 6 things when these are present, that there is no happiness. Which also illustrates that when there are none of these defilements, then there will be happiness. เมื่อเราไม่มีอาการของกิเลสเหล่านี้แล้วเราจะมีความเป็นอยู่อีกแบบหนึ่งคือสงบสุขเราเรียกว่าชีวิตใหม่ในความหมายหนึ่งทีนี้ช่วงเวลาเหลือเรื่องนิดเดียวจะพูดถึงอีกความหมายที่2ก็คือว่าเราจะใช้ชีวิตจิตใจของเราได้ตามต้องการ So when the mind is free of these symptoms of the kilesa, these symptoms that we have discussed as illustrations, when the mind is free of these symptoms, then there is peace, coolness. So this is the first of the benefits of the practice of Dhamma. And now in the time that remains, we'll talk about the second benefit. This first benefit is one kind of the new life that results. Now we'll talk about the second kind of new life that arises with being able to use life skillfully in the most skillful way. ตามที่เราต้องการ In the most useful way according to our needs. 1เราจะบังคับให้มีความสุขเมื่อไรก็ได้ The first is there is enough control that happiness will arise whenever there's a need for it to arise. เช่นเราปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จเราอยากจะมีความสุขเมื่อไรก็ได้ความสุขแท้จริงเมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้ For example, when we have practiced mindfulness of breathing completely, when we have mastered the whole process, we will be able, then it is possible for genuine happiness to manifest whenever and wherever. When there's a need for it, there it is. เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเป็นผู้มีอำนาจเหนือจิต This is because that after practicing anapanasati fully, we have power, we have control over the mind. แปลว่าเรามีความสุขได้ทันทีตามที่เราต้องการ
which means we can have instant happiness as we need it. ที่ข้อที่สองเราจะธรรมะที่ปฏิบัติดีแล้วฝึกดีแล้วนะจะช่วยให้อวัยวะสำหรับรู้สึกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนะมีสมรรถภาพมากอย่างก็ว่าเป็นของทิพย์อย่างก็ว่าเป็นของทิพย์ divine. Second is that we can make use of the sense organs to such a highly developed level that we could even call them divine eye, divine ear. นี่เรียกว่าเกินกว่าธรรมดาจะมีตาที่มีสมรรถภาพมากกว่าธรรมดามีหูที่มีสมรรถภาพมากกว่าธรรมดามีจมูกมีลิ้นมีสัมผัสอะไรก็ตามมากกว่าธรรมดาราวกับว่าหรือเหมือนกับว่าเป็นของทิพย์ By this we mean that they have more ability, more effectiveness than is ordinary. So eyes that are more efficient than ordinary, ears that hear better than ordinary, and so on with the other sense organs. นี่ข้อที่สามข้อที่สามเราอาจจะบังคับความรู้สึกบังคับจิตหรือบังคับความรู้สึกให้อยู่ในความถูกต้องเสมอไป The third is the ability to control the mind so that it is always in a state of correctness. นี่เราเรียกว่าบังคับจิตได้แบ่งเป็น3อย่างบังคับเวทนาได้บังคับสัญญาได้บังคับวิตกได้บังคับเวทนาคือ feeling ได้ไม่ให้ feeling ปรุงเป็นกิเลสได้หรือกระทั่งไม่รู้สึกเป็น feeling ที่เราไม่ต้องการเราบังคับได้นี่บังคับเวทนาได้บังคับสัญญาคือความจำหรือความสำคัญว่าเป็นอย่างนั้นสำคัญว่าเป็นอย่างนี้ได้ไม่ให้สำคัญไปในทางที่เป็นทุกข์แล้วบังคับวิตกะคือบังคับความคิดบังคับความคิดให้อยู่ในความถูกต้องได้ไม่ให้คิดก็ได้ให้คิดก็ได้คิดแต่อย่างถูกต้องก็ได้นี่บังคับเวทนาบังคับสัญญาบังคับวิตกได้เพราะมีธรรมะ This kind of control that we're talking about comes in 3 kinds. Control of the feelings, the vedana, control of perceptions, sanya, and control of thought, vitaka. So by controlling these things, the feelings can be controlled so that they don't lead to dukkha. Perceptions can be controlled. They can be stopped when necessary, or they can be controlled so that they don't give rise to dukkha, so that there is no misperception or wrong perception. And the same with thinking. Thinking can be stopped, or thinking can be controlled so that it is correct, and so that thinking, the perception, feelings no longer lead to dukkha, but when necessary can be used as we need to use them without giving rise to dukkha. บังคับเวทนาเช่นเวลาเรากินอะไรอร่อยมากๆเราก็โง่หรือเป็นบ้าไปเพราะความหลงในความอร่อยถ้ามีธรรมะพอเราบังคับเวทนาได้ไม่ให้โง่ไม่ให้หลงให้เห็นว่าอร่อยนั้นเช่นนั่นเองเช่นนั่นเองอร่อยเช่นนั่นเองอร่อยก็ไม่มาชนะเราไม่มาเป็นนายเราไม่มาบังคับเราให้ทำอะไรอย่างโง่ For example, with feelings, delicious food. If we're unable to control the feelings that arise with delicious food, then we get deluded by the deliciousness and eat more than we should, and this causes problems. But if there is control
of the feelings, then this doesn't happen. The feelings are no longer our boss or our master. They don't control us, and we are free. ไม่ใช่เราบังคับว่าไม่ให้อร่อยมันอร่อยก็อร่อยไม่ได้บังคับว่าอย่าอร่อยหรือไม่อร่อยมันอร่อยก็อร่อยแต่อร่อยไม่บังคับเราได้เราบังคับอร่อยไม่ให้ความอร่อยนั้นบังคับเราให้ทำผิดหรือทำโง่ได้ We don't change the deliciousness into disgustingness. If it's delicious, it stays delicious. But instead of being controlled by the deliciousness, we are no longer controlled. It's recognized as delicious. It's experienced and known as delicious. But instead of getting lost in the deliciousness, there is self-control. We just say, tathata, suchness. That's all it is. It's just delicious, nothing more. And then there is freedom. มองเห็นได้ง่ายที่สุดว่าเดี๋ยวนี้ทั้งโลกกำลังเป็นทาสของความอร่อยแล้วก็บันดาลให้สร้างสิ่งที่ส่งเสริมความอร่อยแล้วก็แย่งชิงกันครองโลกเพื่อครองความอร่อยแล้วก็ได้ทำสงครามกันไม่มีที่สิ้นสุด It's very, very easy to see in the world today that people are really going crazy about deliciousness, spending lots of time making things that excite the desire, making things that are delicious just for the sake of their deliciousness. And then we're competing for these things, and we're getting in fights over these things, and we're having wars because of these things. All because we are not in control of deliciousness. We are its slave. สิ่งที่เรียกว่าซาตานหรือมารหรือความเลวร้ายมาจากความโง่ในความอร่อย The word Satan, the devil, or in Buddhist, Mara, the tempter, comes from stupidity and ignorance about deliciousness. This is what Satan is. นี่เรียกว่า บังคับเวทนาได้ที่นี่ก็บังคับสัญญาเราจำไม่เก่งเราจำไม่ดีเราคิดไม่ออกเรานึกไม่ออกแล้วเดี๋ยวนี้เราก็จะจำดีคิดออกแล้วเราจะบังคับสัญญาในความหมายหนึ่งคือไม่ให้มั่นหมายไม่ให้สำคัญมั่นหมายไปในทางที่เป็นโทษยกตัวอย่างจะบังคับสัญญาว่าไม่ให้สำคัญว่าผู้หญิงไม่ให้สำคัญว่าผู้ชายอย่างนี้ก็ทำได้และปัญหาเกิดจากความเป็นผู้หญิงความเป็นผู้ชายมันก็ไม่มีแล้วก็จิตใจก็สบายเนี่ยบังคับสัญญา perception เนี่ยได้ทุกอย่างคือให้มันถูกต้องคือมันไม่มีความทุกข์บังคับสัญญาได้อย่างนี้ So first we talked about controlling the feelings. Now we'll talk about controlling perceptions. This thing called perception. If in the past we had a poor memory, with this kind of control, we'll have a good memory. And we won't go around misperceiving things. We won't be making distinctions or labeling that causes problems. For example, we'll be free of the distinguishing, the perceiving of things as male and female. And we no longer distinguish, when we no longer perceive things as male and female, then we will be free of the problem and the problems that arise out of maleness and femaleness. ทีนี้สุดท้ายบังคับกิเลสโดยตรงบังคับตัวกิเลสก็คือบังคับความทุกข์นั่นแหละบังคับความทุกข์ไว้ไม่ให้เกิดขึ้นได้คราวนี้จะมีธรรมะพอปฏิบัติธรรมะพอแล้วมันบังคับสิ่งที่เรียกว่า attachment ความยึดมั่นถือมั่นได้บังคับไม่ให้เกิด attachment ในดีหรือในชั่วได้
attachment ไม่เกิดแล้วมันก็ไม่มีความทุกข์ attachment เนี่ยคืออุปาทานเรียกในบาลีว่าอุปาทานเราจะบังคับไม่ให้อุปาทานเกิดไม่ให้อุปาทานเกิดคอนเซปต์ของ egoism ก็ไม่เกิดมันก็เลยไม่อาจจะเกิดกิเลสเนี่ยบังคับไม่ให้เกิดกิเลสได้ก็สิ้นกิเลสเป็นผลดีอันสุดท้าย The last one of these is controlling the kilesa, which is the same as controlling dukkha, controlling the attachments. If upadana can be controlled, upadana is the Pali word for attachment. If this can be controlled, then the concept of I will not arise. Without this concept of I, there will be no kilesas. So by controlling upadana, then the kilesa are controlled. When the kilesa are controlled, then dukkha does not arise. So the third of these kinds of control is the control of upadana, of attachment, which controls dukkha. รวมความว่าเราได้สามารถบังคับชีวิตนี้ให้มีประโยชน์แก่เราได้ทุกอย่างเลยเช่นอย่างที่แรกก็บังคับให้มีความสุขเมื่อไหร่ก็ได้อย่างที่สองบังคับให้มีอายตนะตาหูเป็นต้นให้วิเศษเหมือนกับเป็นของทิพย์ก็ได้แล้วก็บังคับเวทนาสัญญาและวิตกได้แล้วก็บังคับความยึดมั่นถือมั่นคืออุปาทานให้เกิดไม่ให้เกิดก็ได้ก็เลยหมดปัญหาโดยประการทั้งปวงไม่มีสักนิดเดียวที่จะให้กิเลสเกิดได้หรือความทุกข์เกิดได้ So when we talk about being able to use life, we've got these different ways. First is the ability to be happy whenever it's needed. There's the sense organs, eyes, ears, nose, tongue, body, and mind can be much more effective, it has much stronger ability. The third is control of the feelings, perceptions, and thought, so that they don't give rise to dukkha. And the last is controlling upadana, attachment, so that dukkha does not arise. With these kinds of control, with these abilities, then we can use life in a much more skillful way, in a way that can accomplish whatever we need to accomplish. ถ้าสังเกตดูดีท่านจะรู้สึกเองว่ามันเป็นชีวิตใหม่ที่สุดใหม่อย่างยิ่งใหม่อย่างสุพรีมเลย If you look at this, you'll see that this is the highest kind of new life. This is the new life in its complete meaning. It's the supreme kind of new life. นี่คือสิ่งที่ท่านจะได้รับจากการใช้ธรรมะให้เป็นประโยชน์ This is what you will receive from using Dhamma in the right way, from using Dhamma successfully. เรื่องแรกท่านทั้งหลายเรียนศึกษาธรรมะเรื่องที่สองท่านปฏิบัติธรรมะเรื่องที่สามนี่คือเรื่องนี้ท่านได้รับผลของการปฏิบัติธรรมะขอให้มองเห็นชัดเจนแจ่มแจ้งในสิ่งเหล่านี้ประโยชน์ที่จะได้รับจากสิ่งเหล่านี้ด้วยกันทุกคน The first topic was the study of Dhamma. The second one was the practice of Dhamma. And today, the results that arise from the practice of Dhamma. So take a look at these. Take a look at these results, these benefits that will happen with the practice of Dhamma, and see whether or not they're worth the practice.
ในที่สุดนี้ขอแสดงความยินดีในการที่ท่านทั้งหลายได้กระทำอย่างนี้ได้กระทำอย่างนี้ขอแสดงความยินดีด้วยเป็นอันมาก And so finally, I'd like to show my joy and happiness at the activity and the action and that each of you have undertaken in beginning to study and practice and receive the benefit of Dhamma. ในที่สุดขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่มาที่นี่และทำให้สถานที่นี้มีประโยชน์และใช้ประโยชน์ได้ท่านทั้งหลายไม่ต้องขอบคุณเราไม่ต้องขอบคุณเราขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่มาที่นี่ทำให้สถานที่นี้มีประโยชน์ขอขอบคุณท่านทั้งหลายและขอปิดประชุม And finally, thank you. Thank you, each and every one of you, for coming to this place. Thank you for making use of it. Thank you for helping to make Suan Mok a useful and beneficial place. You don't have to thank us. Just allow us to thank you. And we would like to close the meeting on that note. Thank you.